Раҫҫейри профсоюзсен тивӗҫлӗ ӗҫшӗн акци Чӑваш Енре те иртрӗ. Паян республикӑра 1500 ҫын профсоюзра тӑрать. Ҫак сумлӑ йышӑн ҫивӗч ыйтӑвӗсене акцие пухӑнсах сӳтсе яврӗҫ. Унта республикӑн Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин та хутшӑнчӗ. Чӑваш Енри профсоюзсен канашне ертсе пыракан Анатолий Коршунов правительство шайӗнче сахал тӗл пулнӑран кулленхи йывӑрлӑхсем пирки пайӑррӑн калаҫма сӗнчӗ. Ҫитӗнӳсене асӑнса кӑкӑр шаккаса ларнин усси сахал терӗ. Татса памалли ыйтусем чӑнах та нумай. Ҫынсене социаллӑ хӳтлӗх памалли йӗркене ҫирӗплетессинчен пуҫласа пурӑнмалли ҫурт-йӗршӗн, коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн тӳлемелли хаксене палӑртасси таранах. Тӗл пулу ыйту-хурав евӗрлӗ иртрӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Пур ыйтӑва та шута илсе хуравларӗ. Профсоюзра тӑракансене республикӑри кашни тытӑм канӑҫсӑрлантарать. Калӑпӑр, Етӗрне, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчи спирт завочӗсене ҫӗнӗрен чӗртесси. Етӗрнепе Шупашкар районӗсенчи лару-тӑру уҫӑмланнӑ пулсан, Сӗнтӗрвӑрринче продукцие хута ямалли хатӗрсем туянаҫҫӗ кӑна-ха, терӗ Иван Борисович. Тӑхӑрнӑмӗш ҫулсенчи кризиса пула пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрӑва лекнӗ ҫак предприятисене ура ҫине тӑратма тӗллев лартнӑ. Унсӑр пуҫне ӗҫ ветеранӗн ятне илме, пӗтӗмӗшле ӗҫленӗ ҫулсен шутне чакарасси пирки сӗнӳсем пулчӗҫ. Хальччен вӗсене 40-45 ҫул таран хӑварнӑччӗ. Профсоюзсен канашӗ 30-35 ҫул таран ҫулсерен тапхӑрӑн чакарма сӗнет. Иван Моторин республика влаҫӗ ку ыйтӑва виҫӗ ҫул каяллах шута илнине пӗлтерчӗ. Анчах та саккун тӗлӗшӗнчен улшӑнусем кӗртме хыснари укҫа сахал терӗ. Ача-пӑчасен канмалли лагерӗсем хӑш-пӗр чухне хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Малашне ытлашши юхӑннисене ҫӗнетес тӗллевпе грант тытӑмне вӑя кӗртесшӗн. Профсоюз ӗҫченӗсене яланхилле пӑшӑрхантаракан ыйту – ӗҫри тулли ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтересси. Ҫав тӗллевпе 93-мӗш ҫултанпа килӗшӳ майӗпе влаҫ, профсоюз ӗҫченӗсем, ӗҫпе тивӗҫтерекенсем пӗр-пӗрне ӑнланса вӑй хураҫҫӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.